Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala po din makatuking intentions. In kapasalamatan da po, di Ferdinand and Berna Lising and family, Sally Francisco Seller and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Jose Pepe Hison and family, Chris and Rona Gomez and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodang Kiabaitan, di Rodney De Leon, Franco Del Clarin, at Reverend Father Oliver Yalong. Para king anibersaryo ng kayang pang-ordain ating pari, ni Reverend Father Benjamin Espiritu III. Safe travel, Soraida Lusong, and Senso Tria. Special intention, Norma Fajardo, Dietz and Ita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Ponsalan, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera, Father Fernando David, Father Raymond Reyes, at Father Ryan Sumang. Para king malalagwang kapaldanan dari, Father Pablo Sahagun, Father Rolando Lopez, Pat Ahos, Rosario Di Morocot, Felipe at Corson Pajardo, Elmi Ronquillo, Bea Isabel Malyari, Mark D. Kleiner Bayani, Espirition Kayanan, Mark Antonio, Monica De Leon, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Leonor Salazar, Alaysa Rain Tulio, Nobenario Ignacio, Bergie Sumawang, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, at Michael Alfaro. Para king alanagang kapainawan ning kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Dolores, JR, Teresita, Emiliana, Lolita Portides, Anita, Rodolfo, death anniversary, ating waldang kaladwa king purgatorio. Yan yenggin umayupaya, yang ngari at yaing miglala, Orian
po ng Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabay kakaingan, mayapayaba kakaingan po, at mayari na po yung January, February na. At ini pong mamunang aldo ng February, metong yung aldo tatalaga para King Birhen Maria bilang Our Lady of Saturday. Ngayon pong gamitan tang liturya. Nga baka tabi tayong matampang pagmasusyan, amin ang talapat sisyan, ding kasalanan tamod, manyad pantawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ginoo, ikang dinatangking yato, bamo kaming ikabos. Ginoo, pakalulo. Kristo, ikang dadalo ke kami, kambi ng grasya, ng Espiritu mo. Kristo, pakalulo. Ginoo, ikang datang minsan na yaldo, ban okuman mula, ring dapat mi. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, maipahin tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangang manalangin tamo. O Ginoo, ipagkalam mo, kay kaming talasuyo mo, ing mandatilang kabulasan, king kaladuan pong katawan. Alang-alang king maligayang pamamilatan ng nuan Amariang Kapilan Mambirhen, aligtasan may sanay nanumang lungkot king kasalukuyan, at apakyabutan mi naman sanay tulang alang kapupusan. Tihadan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kameto nga ning Banal Espiritu, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king sulat karing Hebreo. Kapatad, ing kasalpantayanan, yo ing batayan karing bage akya katamong paninayan, at yo ing katibayan para karing bage aetamo akakit. Pauli na ning kasalpantayanan daring kaya katamong pipumpunan, metulaya ing Diyos karela. Uli na ning kasalpantayana ng Abraham, pemintuana itang awos ning Diyos keya. Mintaya king balen, apengako ng ibye ning Diyos keya. Likwane ing sarili ng balen, bistaman nabalu itang pupuntalan na. King kapamilatan ning kasalpantayanan, mibiebiyang antimong meto nga dayuan king labwad, apenga ko ning Diyos keya. Menoknangan niya karing tolda, at antimurin diya sa at Akob, at tinanggap mo naman, king penga ko na mo rin nita ning Diyos. Uling peninaya ning Abraham itang syudad aginulis nat telakad ning Diyos, ing syudad ayating mga tibe pundasyon. Ing kasalpantayanan, yan namang may kapalyaring igpa kang Abraham, bistaman matuaning tutu, at mismong isarang ay asawa na, malyaring mikaanak. Penaliga ng tuparanan ng Diyos, ingkeyang pangako. Uli na niti, king metong mong tao, bistaman iti, alus matenya mo, karinla rin to ding dakal apalipi akasindakal daring batuin king banwa at mabilang-bilang antimo ing binutil balas king pasigan. May nga matelangan deting taong ating kasalpantayanan. Ila mismo eratinggap itang pengako ning Diyos. Dapot kanita pang marayong panahon na ita, ikit da at ketula anpong masaralang kikilala, king ila dayuan lat mistulang maglakbe mo keti sulip. Ding taong makanyan a paglalawe king sarili ra, papakit dang masala, king atin lang pagdulapan pang tune rang labwad.
Aliwaing labwad alikwanda ing karelang isipan. Uling mong ito, yo ing karelang pagdulapan. Manawala sanang makapagbalik ka rin. Dapot ali, ing pagdulapan da, metong yang labwad alakwas mayap, at iti ing labwad dang maligaya karin banwa. Inya napikarine ning Diyos, ingausan deng Diyos da. Uling atin yang sasadyang meto nga syudad, para karela. Ing kasalpantayan ng Abraham, ya naman ing may kayagyag keya, baneng idawon bilang ayin adurulukan, Isaak. Akeyang anak, kanitang sibo kanening Diyos, Abraham. Abraham, yo itampengakwana ning Diyos. Makanyan man, makasadyaya pamuring idawon ing bugtong ng anak, bilang sakripisyo. Ing Diyos, yaing sinabi keya, king kapamilatan ng Isaak, tanggapan mula ring maging palipi mo. Dapot Abraham atin yang kapaniwalan, king ing Diyos, agyuning pasublyan miye Isaak. Inya naman tinggap neping pasibayo, nung wari sa antiya mong mi pasubalyan miye Isaak. Ing amano ning Ginoo. Nuwan niya ing Ginong Diyos ning Israel, uling delawane ing keyang balayan. Dinina nakatang metong amayupayang talapagligtas, ay bat king lahi ng David, akeyang talasuyo. Iti ing malambat na ng pengako, king kapamilatan ding banal ng propeta. Iligtas na katamo karing kaya katang kasalang, at karing gamat ding sablang masama kaya katamo. Pengako na naman, ing pakit yang lunos karing pipumpunan tamo, at ganakane ing banal ng kasunduan. Yo ing pangako asimpana kang Abraham, api pumpunan tamo, king iligtas na katamo, karing kaya katang kasalang. Banti mawata mong makasamba keya, ban maging banal tamo, at maging matulid, king panimanmanda, ning kaya kabaning biyeta mo. Alleluia, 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 Alleluia. Ayasahan la ring sablamong kautusan o Ginoo, manatili la kapilan paman. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manatili kaya kayo, pamamasa ang king maipabalitag pangkang San Marcos. King panahon na ito, nga nang inyang may bengi na, nga nang Jesus karing kayang alagad. Tara, dalakit tamo king kangatbaning dagat-dagatan. Inya likwandoring dakalataw, sinakilaking bangkang sasakyan ng Jesus, at dalakit de. Atin lang kayagnan, aliwapang dakalabangka. Dinatangin tutong masikanayangin sa sapulanin ng mga ragula alun, ing bangka. Halos kakap muna king danom. Makasandal naman ni Jesus, king meto nga ulun, king banda ng taulining bangka, matutudya. Ginising dering kayang alagad, Maestro, ngara, ala na naman kaya ka nung mga matiyatamongan.
Mibangon ni Jesus at nga na king angin, tuknang ka. At tinutos na king dayat malat, tahimik ka. Tinuknang ing angin at mika maragula katahimikan. Kaya ba't nga na ka rin kayang alagad? Bakit may tatakutan kayo? Ala ko pang kasalpantayanan. Deta nga noning maragula takot at kilabot. At ngara king metong at metong, nino kaya iti? Pati na yung angin ating dayat malat, mamintu kaya. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Noong pong kasalukuyan pa nating nag-aaral, okay naman ang mag-aral, pero kumisan ayaw natin mga examinations, yung mga tests. No? Kasi parang pinapahirapan tayo ng mga tests. No? Pero looking back, napakahalaga ng mga ganong examinations, tests na binibigay ng mga guro kasi yun ang paraan para masukatan kung ano na ang ating natutunan, kung ano na ang ating alam sa kanilang tinuro. Parang yun ay isang gauge, panukat kung gaano karami o gaano kakunti ang naintindihan na ng mga estudyante. Kaya mahalaga po yung test. No? So siguro, sa parte ng estudyante, kung saan siya mahina, bumagsak, edi doon palalo siyang dapat mag-aral lalo. No? Pag-aralan lalo. Kung alin ang mahirap para sa kanya. At sa parte ng teacher, dahil nakita ang ganyan na dito nahirapan ng mga estudyante, yun pa yung dadagdagan niya para matutunan ng mga estudyante niya. Ito lang po yung aking, di ko alam sa mga madam dito kung ganun nga ginagawa, yung mga teachers dito. At putting it in real life, siguro ganun din po yung mga pagsubok sa ating buhay. Ang mga dumarating na pagsubok sa buhay natin, hindi naman para pahirapan tayo. Kung baga, siguro sabihin natin, pangarang Panginoon ang ating teacher, hinahayaan na yung mga pagsubok na darating sa buhay natin. Hindi para tayo pahirapan, kundi para mag-gauge din kung gaano nakatibay o kahina ang ating pananampalataya. Kasi yun lang ang way para masukatan. No? Ang lalim, ang tibay ng relasyon natin sa Kanya. Kung mayroong mga darating na mga ganyang trials. Kaya dito po sa ating unang pagbasa, yun ang nangyari kay Abraham. No? Sabi siya ang the father of Jewish faith. No? A man of faith. Tinatawag siyang may malalim na pananampalataya sa Diyos. Pero paano masasabi yan kung hindi po muna mapatunayan? At kailangan subukan. Itest kung tunay ngang malalim ang pananampalataya ni Abraham sa Diyos. At yun nga po, yung isang trial na binigay sa kanya, ang tagal niyang naghintay ng isang anak na pinangalan ng Isaac. Isang araw, ito yung hiningi ng Diyos na ihandog sa kanya. No, ang inihandog po sa Panginoong Diyos para sunugin mga hayop. Mga kambing, mga tupa, gumagawa sila ng altar, sinusunog yan bilang alay sa Diyos, sa kanilang Diyos. No? Pero this time, ang hingi ng Diyos kay Abraham, hindi anumang hayop, kundi ang anak niyang kaisa-isa lang. Bukod tanging anak niya, si Isaac. At anong pong kinatapusan itong ganitong istorya, talagang dinala sa bundok si Isaac. No? Dinala ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac. At gumawa ng altar kung saan susunugin ang mga alay nila. No? Kaya takang-taka pong itong batang si Isaac. No? Father, tatay, sabi niya, gumawa ka na ng pagsunog sa
alay natin sa Diyos. Asan ang iaalay natin? Tanong daw ni Isaac. Hindi niya alam, siya ang handog. Siya ang iaalay ni Abraham. At doon po inilagay ni Abraham ang kanyang anak na pinakamamahal si Isaac para ialay sa Diyos na humingi nito. At nung ano ba yan? Akdakanan eh. Nung sasaksakin na ang kanyang minamahal na anak, doon naman dumating ang anghel na huwag nang tuloy. Yung ganito. Na para bagang patunayan na Isaac, tunay at wagas ang kanyang pananampalataya at pananalig sa Diyos. Lahat ay handog para sa Diyos. Kahit yung kanyang pinakamamahal at pinakamahalaga sa Kanya. At tayo rin po ganyan, no? Dapat masubok din ang ating pananampalataya. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, ito yung mga alagad sa gitna ng bagyo. Binagyo sila habang sila naglalayag, no? Nasa kalagitnaan ng dagat. Ito, hinayaan ng Panginoon na mangyari itong ganitong unos sa kalagitnaan ng dagat. No? At ito, napatunayan, hindi pa ganun katibay ang pananampalataya ng kanyang mga alagad kasi natakot sila. No? Habang natutulog ang Panginoon, sabi ng mga alagad, ginising daw ang Panginoon, wala ba sa iyo kung tayong lahat dito ay mamamatay? No? At ang Panginoon noon din ay nagising at pinatahimik niya ang paligid. No? At kaya lang, sinermonan niya yung mga alagad niya. Sabi ng Panginoon, bakit natakot kayo? Wala pa ba kayong pananampalataya? So, ibig sabihin dito, hindi naman sila mamamatay. Ito'y isang pagkakataon lamang na mapatunayan nila, ipakita nila na tunay at wagas ang kanilang pananampalataya. At tayo rin po siguro ganyan. Ano man ang pinagdadaanan natin ngayon, ano man ang mahirap, may sakit man tayo, may sakit man sa pamilya, nahirapan sa pera, sakit ng ulo yung anak, o kaya bumagsak ang business, lahat po ito'y pwedeng maging paraan na para masubok kung gaano katibay o kahina ang ating pananampalataya. Pero siyempre, sabi ng isang kapatid na pare, sana tayo tulad ng isang a bag of tea. Sana'y maging a bag of tea tayo. Ano ba yung tea? Hindi po ba yung tea, pag inilagay mo sa mainit na tubig, the more na tumatagal, the more na lumalabas yung lasa nitong tsaa, nitong tea. Di ba? So sabi niya, dapat ganyan tayo mga tao. The more na nabababad tayo sa anumang pagsubok, paghihirap, the more na nalalasaan nila ang tibay ng ating pananampalataya. The more na lumalabas ang lalim ng ating relasyon sa Panginoong Diyos. Kaya tayong lahat po sana'y maging tsaa tayong lahat. No? The more that we are put in hot waters, the more yung lasa ng tsaa ay lumalabas sa atin. Ang lasa ng ating pananampalataya ay lalong lumalabas sa atin. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinamangkailangan natin sa panalangin. Sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang pari at reliyoso, itagulaling dasana ing kabilugan ng biye, king pama, ningat at pama, nese karing memalen ning kayarian ning Diyos, keti king yato, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing sablang pamilya,
ing balang miyembro at alastas na sana ing lugod ng Jesus, king balang metong, karela at mibebiela king sala ning tunay lugod at pami kaintindi, ipanalangin ta king Ginoo. Para kaya katamungang makatipon keti, king lugod kang Jesus, manakit ta sanang sikanan alog maglarin karing sarilitang kasalanan at manakit lugod ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipaming at banwa, busan mong king salunang Kristo, tanggapan ming keking kayadwanan, at bilang kapasalamatan mit mong kababan min noman sanang ayaslagan, king salaning kasalpantayanan, din kaya kaming kapatad, itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kingdom at me daralami aining kekeng sarili baboning altar linggemi pabanalan mo sa balang panina pangisnawami balang isipan at daptan balang kaburian at kapagnasan balang lugod at pakaman kingdom at me daralami aining kekeng sarili baboning altar linggemi pabanalan mo sa Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos, mayupayan. Tanggapan sa aning ginuting daw, karanggaman mo, ikapurit kaligayan ng kayang lagyo, kaya kataming ka sa palalag, kung mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, sa impami, ing pamikatawa ng tao, ning anak mong bugtong, makaibiyasa ng maragul, at yatagan ke kami. Antining king pangabait na, ay may bawas alinang, na nebagkus, yapang lalong mi pabanalan, ing indong birhen, idayi na sana kaya kaming sablang dungis ning kasalanan, at papalyaran na lang makatula kaya ka deting yayampang mi, itiyadon mi king kapamilatan na mo rin Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos namo. Tunepin, karapat dapat ampon matulid, sukat ampong makakabos, ing puryan ampon pasalamatan da kakapinan man ampon nukarin man, oy pa, Diyos sa malugod ampong maganaka, ating parangalan at ibulalagda ka, kaniting kapag masusyan, king na birhen, kapinan man birhen, o king kapag masning Juan a Maria, kapinan man birhen, uling pengagline, ing bugtong anak mo, king upaya, ing banal espiritu, at samantalang may bawas alinang ing pangabirhen na, bait ne kati king yato, ing sulong alanganga, Yesu Kristong ginumi. Nulinita kami sablang koro, ring anghel, ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang toknang
ngamingan pupuri, banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, nagmuing banwa, tiniyato, inkekang ligaya. Usana aking kakatas-katasan, mapalad siya yung daratang kinlagyunin Ginoo. Usana aking kakatas-katasan. Ikapiling banaloy pa, ikaing sibol ng sablang kabanalan. Ulin itay panigapumi, itugtugming espiritu mo, anti mo yung titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanalanan at para kaya kami gawa na lang katawan ang pondaya ng ginuming Heso Kristo. At tandaan mi pa, kanitang beng mi pangagtaksilan niya, at bay nakusang lubdinaw ning biyena, king pamayla sa ampon kamatayan na, kinwaning tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Piraso na yung tinape, dinwang iti kareng disipulo ng anak, kuanan niya iti kaingan at mangan kayo kaniti, uling itiin katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuha ng kalis, pasibay pe pasalamatan nakat pinuri, dinwang naiti kareng disipulo ng anak, kuanan niya iti kaingan at minum kayo kaniti, huling iting kalis ning daya ko, hing daya ning bayo ang ponalang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayat para ka rin sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo itiking pamigagana kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Sinubia, Mebie, Cristo datangya, Ngini gaganakan mi yung mapamakadulong ipa, ing kamatayan, ampon yung pangasubli ng mebye, darami kaya kaiting tinapin ing bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo keka. Ikamingan sanang misilusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal Espiritu. Ganakan me uy pa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu, ban may ganap king lugod, kambe ng Francisco, ing papami, at Florentino, ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo, king banal na kapulungan mo. Ganaka mula naman din kapatid mi, amino na ng pepay nawa, king pihong kapanay ng pangasubling mebye, lalo-lalo ni Carmelo. King pakalulo mo, idala mula, ding sablang mayango na bye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat, magkamit king biyalang angga, ban kambening na Birhen Maria, indoning Diyos, kambenang San Jose, ng esposo na, kambening na apostol, at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, king kekabanding panawun, apuryan ang punapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na kambenang pong kaya, kaguning banal Espiritu, sablang parangalampon ligaya kaya ka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Papaminto king amahin tala pangabos at mibog king banal ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikpami ay atsuban mo, isang banyay lagyo mo, tatag kaya kami kayarian mo. Ipaminto ng lugmo, kaya tisulip ang tibano. Ikakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ang po ni patawad mo, kaya kami, ligsala mi, kaya ka. At king pamamatawad mi, karin mi kasala, kaya kami. Mga yamu kaya pa isawag kong tukso, ikabos kami, king sablang maro. Ikabos mo kami, king sablang maro ko yung pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at may kabyos kami nga lang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ng
ampon pagsadyan mi, impanyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling kaya kain kayarihan ating kayo payan, ating ligaya manggaman tingalanangga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan na lakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Mula sana babalikdan ding kasalanan mi, naning pansinan mo ing kasalpantian ing banal na kapulungan mo, na imeng pamayapan ang ponpisan metungan, agpangking kaburian mo, ikaw mabibiyan pang magari, manggaman king alangangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kay kayo. Tipong may kakapatad, masyata ang yaning pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Tanang yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami in kapayapan. Ngayong malugod at magalakatamong Ginoo ing kordero ng Diyos, na milalako king kasalanan ng yato, nuan tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoo ek matampang tanggap, kaya ka dapat sa kisming nga manamod, kumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, ing lugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king biyapig kalug mo ke kami. Pamangan ni aldo babye mo nga. Tuknangan mi malan mi nanumaling kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para ka ring pengarimi at kapatad, kamag-anak at kasiping bale, numan kabayating bubuat, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po.
Manalangin tamo. O Diyos, save kami, ngayon tinggap niyo ing maligayang sakramento. Pagkalaman mo kami sana, king pakalulumo, ban i kaming mitutula, king piyesang kapigaganakan, ning Nona Birhen Maria, at king pamakyapos mi kaya, mga intulid kaming maging tanasuyo, ning misteryo, ning pangakabos mi, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipag-alaka ko niya po na alata mo pong misang Tuesday ang pong Wednesday. Wala po tayong misa ng Tuesday at Wednesday. Okay. Kung bakit, secret na lang, no? So, wala mo. Ang Ginoo manatili kayo. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu, ingin pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusya, na metana, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Maya po oras ka po. Maraming salamat tayo. Miras na ubininyagan, ing pamikawanitangan, bendisyon ing Diyos lawit nuan, ke katayang babakala. At siya po yan po, magbagyo kami Martes, Miyerkules, pagpagkasang kapalit.